Patrzcie, tu jest najlepsza pozycja. Kurwa, Patrzcie, ja nie patrzcie. mogę z tego gifu, miałem z dupy Patrzcie za na każdym to. razem. Wszystko No. tu widać, jak ktoś biega. Można strzelać. Ty lepiej tam uważaj, żeby cię goś przez okno nie zobaczył z policji. Wiesz co, nie widać, bo... No nie widać po prostu, bo tu Końca jest nie taki widać. murek. To jest wszystko obliczone matematycznie. Okej. Co ty robisz? Weź się ogarnij. Gość tam w rogu jest na policji, na dachu. Tak, tak. Widać mu łepek tylko. O, tak mieć teraz snajperkę. Co? A snajperkę teraz mieć. A za erki go się nie ściągnie? Jaki to ja z 2 metrów nawet nie umiem ściągnąć, to wiesz. No, dlatego ja z pompą biegam. Ale to strzelanie, przyznajcie, że jest takie dziwne. Takie w ogóle Dziwne, bez, straszne, tak, tak. takie bez żadnych oporów, bez niczego, nie? Jakich oporów? Czego oporów? No Powietrza tak, może? tak lekko to lata, nie? Ten kursor, to takie jakieś... Jak się strzeli z erki, to tak, nie wiem, na pół metra ten celownik Nie, odskakuje. wiecie co tu by pomogło bardzo w tym strzelaniu? Hitmarkery by pomogły. Tak mi się wydaje. Bo tutaj nie A wiadomo teraz- kiedy się a Teraz trafia jakby ktoś przeciwnika. miał, a teraz jakby ktoś miał, kurde, snajperkę z tamtego dachu. Tam No. za ołtarzem, no kurde, byśmy tutaj popadali Ten wszyscy. zaołtarz. I gościowi tam cały czas łeb wystaje, no. Gdzie? Bo O, czekaj, idzie, biegnie. No, biegnie se. Biega po dachu. se Wszedł biegnie. chyba po schodach. Zszedł niżej, do okna. Kampi w oknie, poszedł dalej, na dół. Ja będę patrzał, czy po schodach ktoś nie leci. Tak, że wy tam obserwujcie przez okno. Gość poszedł, ten za policją jest taki murowany z cegły. To zszedł na dół. Miguelito, ale Dawid żartuje, daj sobie spokój, to są żarty. Teraz nie ma żartów, teraz jest akcja. Pamiętajcie, jak zacznę drzeć ryja, to znaczy, że idę po schodach. Jeszcze tak, kurwa! Bio! Ja muszę sobie jeszcze DPI zmniejszyć, bo Mama, I kill the man. taka... No i co? I będziemy tak siedzieć w tym kościele. No dobra, w sumie. No. No módl się ty! No, kolego. O! Strzelał. O! Pojechał ktoś samochodem, tam za tymi blokami za policją w lewo. Właśnie tam mój kład został. No i stoi tam kład. No A są dobrze. wyjęte z niego TT? Tak. Ej, ja nie chcę nic mówić, ale za niedługo to się strefa zmieni i będziemy w pupie. No nie, będziemy musieli Ale... zmienić. Skąd wiesz jak się strefa zmieni? Pożyjemy, zobaczymy. A jak nie pożyjemy, to nie pożyjemy. zobacz. Może się na nas zamknie, no nie wiadomo. No tak centralnie na kościele, nie? I na tym miejscu, to było wspaniałe. Mi się wydaje, że i tak byśmy nie przetrwali. No co ty, w 4 osoby w kościele, to by wystarczyło sobie stanąć tam za ołtarzem i nikt by nie wszedł do tego kościoła. Albo tu po prostu nie dorzuciliby tu tych mołotów różnych, chyba żeby okno zaczęli wybijać. Znowu gość na dachu tego. Policji. Biega. On ma jakiś pistolecik tylko. Tak w jednej ręce z czymś chodzi. Daje mu głowa po Ja prawej tam stronie. jednego z pompą widziałem, to może ich jest więcej, albo... Jaką on ma bluzkę, widzisz może? Taką zielono-pomarańczową chyba. Czy wy słyszeliście przed chwilą strzał? Słyszałem. No to właśnie ktoś zabił ze snajperki i to było gdzieś koło nas. W ułamku sekund strzał, stary. Kolejny No, setopat. kolejny. O, żartowałem, nie? Żartowałem. Tak sobie tylko... No, strefa na nas, Bella Fantastica. Tak? No i... Bella! Fantastika! Wow! Picobello. To jest ten kościół, o którym cesarz Otton II mawiał niewiele, a w zasadzie nic. Ktoś jeszcze w ogóle obserwuje typa? Nie, Hopie, obserwuję beka z schody. typa. I hop na hopie. Pa! Koleś babkę. Hehe, na wieży. A, jest, widzę gościa. To był strzał ze snajperki. No, bo się- to jest... I snajper, uwaga, cicho, snajper O. jest w tym w rogu bloku z balkonami z cegły. Tam Ale w którym rogu? tam. Tam na tym najwyższym. No i dalej od nas.
Śmiesznie to wygląda, robię screena. O. Żeście się tak zgromadzili wszyscy, Te okna mi że... zasłaniają. Ty, co jest? Ej, nie, bo wrzucę młota. No I tak by wrzucili. Nie. No to by stracili ze 2 amunicji. O, faktycznie. Proszę was, proszę Jak was. dostaniesz zaraz, kurde, Bycie kulkę. poważni. Jak wykrakasz, to już się nie kumplujemy. No bez kitu, no powiedz mi, że ci przeszkadzała ta szyba, przecież przez nią było wszystko widać. Gówno tam Weź se brudna była. Oczy umyj. Co, dupę se umyj ty. Już myłem. A, o, jest faktycznie. A, widziałem go. Kurde, jest A on nas tam. widzi, czy nie? Ej, on w ogóle strzela, ale nie do nas. On wali w kierunku SSW gdzieś. On jest... Uszczelmy Ej, go z chciałoby go belki, teraz jest to tak- jakiś- Ja Pierdolnąć usłyszałem, po że- łebie. Strzelaj, Niklaus. Ciu. Kurwa. Ej, no, No, Nie Dostał, wiem, czy dostał, zostawiasz ludzi dostał. tutaj. No dostał, ale przeżyje, bo się no to dostał nie po wychylaj łebie. bandażuje. niech myślą, że tylko jest Mikołaj. Nie wychylajmy się. A jak Tylko- przyjdą, to bęc. Bang, bang, będzie paka, Milek. Jeb. Wrzucę Wygramy. młota na schody, aby ich dużo leciało. Hopie. A on się Ej, przemieścił, ale patrzcie, wy tu kurde. siedźcie, a ja będę jeden siedział za ołtarzem i będę patrzył na wejście, O, w bo sumie dobra, jeszcze tak, mogą tak, nas tak. obejść od tyłu, nie? I wejść pod murem i nie będziecie ich tam ani widzieć. No dobra. No dobra, a jak ty tam zaczniesz się drzeć, to ja ich zobaczę. Ja tak siedział tak, na ziemię wszyscy, jeb. On the ground, on the ground. Drop Mówią, your Kościół- weapon. Kościół to jest bardzo dobre miejsce, a kilka meczów już tak wygrałem właśnie siedząc w tej pozycji co teraz, nie? O, ja trochę meczy grałem w H1 i jeszcze w życiu nie siedziałem w kościele tak długo. No nigdy tu strefa Ale mi się po gdzieś prostu. często zdarzy. Jak grałem, to nie, jakoś nie zdarzała mi Znaczy się tak, tutaj jakoś nie po do końca, prostu. chyba raz mi się zdarzyło, że na kościele, ale no przez... Czy tylko ja tak mam, że wychylam dobrze. się za rogu, to muszę głowę przekrzywić za monitor? O, to już ci powiem, Jak jest to? ciężko. Ciężko, no co Ej, zrobić? w ogóle 33 osoby zostały, to jest kurde. Ej, Tyle- bardzo dużo osób zostało. jak No, to tu w na każdym ten budynku moment. ktoś teoretycznie powinien siedzieć. Jezu, Tyle niedobrze czasu mi w jest od tej kościele, gry, to już niektórzy chcę nie umrzeć i spełnili już nie chcę w to komunii. grać. Jest mi... Niedobrze. Słyszę, Daria, że ktoś... Przestań, bo ty rozsiewasz po prostu niezdrową atmosferę taką. Uwaga, ktoś biegł. Gdzie? Okej. Było słychać. No jak gdzie? No tam! Nie wiem gdzie, ktoś biegał niedaleko, bo słyszałem. Didosują mnie, Kamil, weź coś powiedz. Jak to dosują? Nie wiem, żartuję, Masz ale dropy? coś mi dropi. Ale to tak jakoś... Takie uroki hitboxa. No o, biegnie na dole tego budynku z Mam cegły. jakieś granaty albo... O, jakby co to wydupca z granata. Tylko Ale nie pobiegł wiem. tak jakby od nas. Nie do nas, tylko Jak od będę nas. krzyczał granat, to wszyscy na ziemię. Chociaż nie, bo Bardzo wy jesteście na górze. Od winkla, odbije Bardzo możliwe, że to prosto ten na górę. snajper wyszedł z tego budynku, ale nie jestem pewien. na pewno. Ej, O, słyszałem, strefa wciąż słyszałem na nas. Kamil, że się z grabą pokłóciłeś. No, dokładnie. Słyszałem, że o dziewczynę poszło. Tak, dokładnie. Mało tego, o moją. No. Tak to się Nie o, dzieje. jego, nie o moją, tylko o twoją. O moją! No. Oła, Moja o jak prawda mi jest strzeliło w najmojsza. ręce. Jest tam jeszcze mój kład? Jest. Patrzę na niego, obserwuję, pilnuję. A było go No, przypiąć zobacz. taką Lincoln. Taką, którą się nożyczkami, kurde, chlasta tylko Dokładnie. raz. W ogóle w tym kościele są żydowskie te menory. A nie, bo menora ma 8, nie? 3, 6? No ale właśnie tak, też mi Osiem. się tak skojarzyło Albo na 7? pierwsze torze. Czekaj, jazda... A nie wiem. Tak się inaczej właśnie skojarzyło, że... No, Róbcie powiem akcję. wam, że akcja jest tak... O, co to się Moi stało? państwo, niedaleko To od pod- nas na To SSW. pod naszym kościołem się... Dobra, słuchajcie, byćcie w palce na spustach. No. Byćcie w gotowości. Jakby co, to ja rzucam granat i krzyczę. Jak ty krzykniesz, to ja zacznę krzyczeć i strzelać. Tak wszędzie. A jak ja krzyknę, to Daria strzela ile wlezie, bo to znaczy, że już będą... Ale do wrogów strzelajcie, do wrogów. Cio, bo padły znowu strzały. To snajper wali. Ale pierą. Hopie, hop na hopie. Od słupa. Czy to był AK? A hop od supa, hopy dupa.
To jest zakaz chyba. I pompa. O, ktoś Nie, padł. Erka. No. Jak kogoś będę widział, to mam strzelać, czy mam się nie wychylać, dopóki nie Nie, przyjdą? nie, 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 chłopie. nie, nie. Bo Jak on to wejdzie tu mówią- na chór. Dopóki nie będzie widać tego białka oczów, to nie strzelamy. Okej. Ale tam jest akcja. No i dobrze, wybijam O, się. Ej, Ej, będzie zabił mniej. snajpera. Nie, snajper zabił, tak? Nie, ten... Tak, ten snajper hunting zabił. rifle, no. Kurde. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że na jeziorze się zamknie ta strefa i skisnę. Na jeziorze, wielka skiśnijmy, bo burza. nie wiemy, gdzie jest snajper. No właśnie, jak będziemy musieli stąd uciekać, to... Ja ci powiem tak, wszystkich nas nie wystrzela, nie? To, Wszystkich kto? nas nie Kto biegnie wystrzela. pierwszy? Mhm. Jak ten Gdzie strefa? najszybszy. Wszyscy się zgłosili. Jesteśmy jeszcze w strefie, nie? Tak. No spokojnie, hopie, letko, hopie, hop na hopie. I baba, wiadomo z czym, nie? Tym. Piusiokiem? Z bulokiem. Oho, pompa. Znaczy, Jezu, to oni w tam się jeszcze Yushimura. poza miastem się biją. Witaj, Ender. w koło kościoła się strzelają. Panie, łoju! To jest ten snajper. Ale tu on będzie strzela wchodził z do kościoła pompy. zaraz. No bo wyciągnął się pewnie. To jest Bogol jakiś, on tam wszystko ma. Zobaczymy, zobaczymy. Łobaczy się. Daria, patrz, jak coś to tam siekiera leży, to łap szybko i wiesz co robić. Widzisz? Nie mów teraz do mnie, ja się bardzo skupiam na grze. No to spokojnie, ja pierwszy ich zobaczę jak coś. Nie mów teraz. Ciutko. Jak ja jeszcze zabiłem gościa z siekierą, co miał pistolet, więc... Można. Można? Strefa. Można. Oj, pięknie, patrzcie strefę. Poka. Perfekcyjnie. Tela wygrać, to jest normalnie No. jak pokonać jakąś chorobę ciężką. Janusz, parę to robisz takie błędy ortograficzne, proszę cię, ogarnij się i kup Daria, słownik. uspokój się. Informuję, że jedna łapka Zostaw w prawym czat. rzędzie jest krzywo. Lol, Kamil, co ty masz na czacie? Dary, to jest ta drama, którą mieliśmy my Ja nie rozpętać, ale nam mogę. się nie udało. Bo- Teraz już leci. Teraz już jest kula śnieżna. Teraz stare kula Kulo się. śnieżna. No, No to kula niech się kule, hopie, na tym się inno Jadę zyskuje. na kole. Jadę na kole. No, ty już nie jedź na kole. Ty już jedź sobie na rowerze lepiej. Jadę na kole. Jadę na Ładnie. kolę. Ja się z grą tak pokłóciłem, że żeby rozładować napięcie musiał iść do kina dzisiaj. Nie Kurwa, zrobił ja live'a. słyszałem, że graba się Płakał. przefarbował normalnie na blond. Pado, ja już nie szczymia taki ryży, ja się muszę farbnąć. I miał do wyboru albo brunet, albo blondyn. Będzie na tubach. Nie, ja nie wrzucam takich reuploadów. To brzydka jakość jest. Ja wrzucam, bo u mnie jest ładna. No to u Niklausa może zobaczycie. Jak wygramy, to pewnie zobaczycie. Jak przegramy, to pewnie nie zobaczycie. Jak wygryw... O, ja już... To ja powiem na zaś. Jeżeli ktoś ogląda ten film na YouTubie, to znaczy, że wygraliśmy. Jaki spoiler. Za takie spoilery powinien być ban. No, także ja polecam na YouTubie dać łapkę w górę, jeżeli to jest na YouTubie. Ale zaraz. Nie rozumiem. A, okej. A, widzisz, ale to trzeba trochę pokombinować. Weź noś tam wychyl seto. Ej, Ja, aha. ja No, idę. czy tam kogoś nie ma? Ja mogę wyjść przed kościół, zobaczyć? Nie. Nie wychodzę, E? auto jedzie. O ja! Pełna gotowość. Ale czekaj, bo skręcili w prawo za te bloki z cegłą. Będą jeździć jak te idioty, kurna, bo to mają tak do No siebie hopie, ci fol ostatni. idiot. Ale oni tak właśnie Ale jeżdżą, my... wyskakują, Wiecie jaka to zabijają, będzie... Wiecie co się strzelają. będzie działo, jak ta strefa się zamknie? To będzie Będą- 10 bloków i 23 osoby. To będzie takie... Hopie, łoje! Duty'owe, stary. Chcę w Aż dupia na nie tuba. wiele, tak powiem. I podlinkuję tak, patrzcie. Seto, graba, drama, YouTube drama. Seto Graba, i graba drama. drama. Rudy drama. Gorol, Rok. Sosnowiec. Niklaus, Rok, Jarok. Śląsk, Cycki, dupa. Gołe baby. Gołe baby, gołe dupy, gołe baby w ubraniach.
Jeżdżą tam daleko, za miastem, wracają. O, wraca samochód, pojechał. Ktoś biegnie! Do kościoła? O, Ktoś biegnie meine od Liebe. SSE. Do kościoła? Nie, do sklepu, do stacji benzynowej Cio, czy tam auto po lewej od kościoła. Krąży. chorąży. Krąży jak chorąży, no. O, jedzie samochód, może się spotkałem z tym, co wszedł do sklepu. Nie, jednak nie. Ale to będzie obrona, o. O! Ogniem i mieczem. Sprawdzałem, czy koledzy. ma to chyba do nas, nie? O, koledzy, to nie do nas, to cio siedźcie. To jest obrona Jasnej Góry normalnie. To jest, faktycznie to jest. Na dachu. Szwedzin. danych- Szwedzin nadchodzi. Pali ogniem. Niklaus, uważaj, żeby cię tam przy ołtarzu nie spalili, bo pewnie zaczną w koło ścian rzucać, Na jak coś. dachu tych ceglanych bloków. A ja, bo to jest takie głupie, że to przez ścianę parzy. No, dlatego właśnie na górze by było. Kurde. Nie, ale ja tu Ale muszę muszę zostać. Nie sięgną. Ja przecież, muszę nie, bo zostać, przecież bo ja tak będę lecą. bił na alarm, jak Szwedzin wejdzie do No. kościoła. Ej, No, zobaczcie, teraz jak to ze telefon, strefą. Strefa jest dobrze. No nie, Nie tak, jest będzie dobrze. Na pewno? Chyba jest już... Nie, tytuł nie jest. tego, Musimy pójść na tytuł S. Tak YouTube'a. średnio. Musimy iść trochę na S. Na pewno? Na pewno. Na To 100%. gdzie my są? To gdzie my są? No, my jesteśmy na styku w zasadzie strefy i gazu w tym momencie. Nie wiem, No to muszę może linijkę w jakiejś przyłożyć do monitora. Może w jakiejś części O, kościoła kurde. będzie dobrze, to odpalimy jakieś apteczki, bandaże i Tak, polecimy. tylko wiesz jak ten gaz mocno bije, a jak wylecimy z kościoła, to nie wiem czy nas nie wystrzelają. O, No ale to teraz też nie wiesz, czy... Ej, to nie wy wiem. macie jakieś apteczki, bo My, ja nie mam my, jednej. strzela. my byśmy, żeby uciec z gazu, to my musimy, jak wyjdziemy z kościoła, biec na lewo. No to wybiegniemy wszyscy i będziemy strzelać na... Dobra, i będziemy krzyczeć tak. Napierdalać! Allah Akbar! O, tak nie będziemy krzyczeć. Tak, to nie, absolutnie. Nie? Dobrze. No i co, no i Częstochowa upadnie. Trzeba będzie ją opuścić. Dobrze, tak że jak było była ta dobrze. prawdziwa obrona, to gazu nie puścili żadnego Ej, Szwedzi. ale jeszcze jest 21 osób, what the hell? No ale -4. 1 w pamięci, 0 spuszczam. 17. To spuszczasz? Hopie, z krzyża. Nie no, żartowałem. To się kościelnie po prostu skojarzyło. No ale tam Piero, ile oni mają tych granatów? Oni myślę... A to są Ja na mam pewno jeden. granaty, bo to mogą być strzały do No łuku tak. wybuchowe jeszcze. Aha, no tak. No ktoś się spalił, a więc... Wurnet. Bardzo dobrze. 19, 18. Czyli my jesteśmy 5, 4, więc 14 osób. Tak, ze Ale to 4 wyliczył. drużyny stawiam. Kurde, magister. Inżynier. Inżynier, magister, rehabilitowany, Kamil Seto zawodowy. Dokładnie. Dobra, poczekajmy do końca, bo ja Jak coś czuję, że Leo, będziemy na Leo styku. zawodowy. A może gdzieś w tym kościele będzie takie miejsce? No tak gdzie będzie- szczerze, według Nie, moich obliczeń Powiem wam to tak tam, szczerze, że nie ma szans. Tak szczerze, bo- to tam weź. zakryć tych w kiblu będzie chyba dobrze. No, chyba, że my... A nie wiem, No bo tutaj jest... nie wiem, nie Bo wiem. ten park. Ej, nie patrz, bo... Chwila, bo... W sumie, A bo nie może wiadomo, będzie dobrze. nie wiadomo tak dokładnie, gdzie się zaczyna jedna strefa, a zaczyna następna, bo ja nie wiem, czy te strefy to są, znaczy to są kwadraty, nie? Tylko No. nie wiemy, gdzie my jesteśmy, w którym punkcie, także... Niklaus, patrz tam dobrze, czy nie wchodzą, bo ja się kręcę w kółko, Nie, bo no nie próbuję wchodzą. zlokalizować. Nie, my jesteśmy chyba dobrze, bo my jesteśmy na skraju... Lasu. Będzie... nie, będzie dobrze, mówię ci, bo... Bo tak. Jak będzie dobrze, to dobrze. Ale... O, biegnie ktoś Jak- z SW. Dobra, cicho, Biegnie spokojnie. ktoś z SW. Jakby do co, to ja walę bloku. granat i krzyczę. Padł. No to dobrze, Aha, to nie aha, walę i czyli nie bieg do krzyczę. Biegnie kolejny. Uwaga, dobra, spokojnie. SW. Strzelają Spokojnie. się. Jak do kościoła i padł, to wiecie, że to dobrze Padł. nie wróży. Ale Jest na Aha, SW przy no tak. murowanym bloku. Leczy się. Przed biegnięciem z kościoła... Biegnie do nas? Nie do nas. Jest pomiędzy tymi murowanymi z cegły blokami. a mogą być murowane nie z cegły? Cicho tam, cichaj. Będzie zadyma. Spuść No, taka. 11 osób i na takiej małej strefie O, auto. Biegnie Dobra. kolejny do niego. Tam poszedł za nim. policja ją przejechała przed Policja kościołem. przejechała. O, to już 4 będzie, z jakichś 3 albo 4. Aż mnie pierę.
O, biegnie, czekajcie, biegnie nas. Przebiega przez ulicę w stronę kościoła, ja już go nie widzę. Jest na O. środku drogi. Jeden się Padł. zatruł gazem. Kurde. Padło dwóch na drodze. Ej, czyli Żebym- co, byliśmy żebym w se te- strefie, widzisz? Żebym widzisz, sobie tego Nikolas? granata Dobrze było. pod nogi nie wpierdolił. Ej, ktoś z nas strzelał do nich? Nie. Nie. Niklaus, widzisz? Strefa. Pięknie. Wszystko Idealnie. obliczone było. O, tuż Ale- przy kościele z lewej strony S albo Tak, tak. SSW. No, myślę, Ale- że ktoś tu wejdzie do tego kościoła prędzej czy później. Teraz wejdzie, ale teraz to już strefa nie jest na kościele, jestem na... Dobra, na razie siedzimy. Oczywiście. Ktoś tu strzela czymś? Rzuca? Ktoś coś Rzucałem rzucał, na to lewo nikt od z nas. kościoła. Wszystko pod kościołem, tam już pewnie wszystko jest rozdupcone. Wyspalałem koksowniki, bo im zimno jest. Tak pod murem. Kamil, czy ty czujesz to? Czy ty czujesz zwycięstwo? Cicho. Przeładowują broń. To my. To Dariola. A. Moje miasto. Ja już wszystko widzę w mgle, więc raczej od mojej strony już nikt nie przyjdzie. A we mgle, jak wiadomo, latają takie wielkie robale i macki takie wyłażą z niej. Chyba, że jakbyśmy tam pod sam ołtarz podeszli, może by coś... O kurde. No, oni są normalnie po drugiej stronie tej ściany tutaj, co ja stoję. Tak. Nie, to nie przyjdzie tym razem w tym kościele. Możemy spróbować pod ołtarz uciec, ale mówię. Ale czekajcie, zostało 5. Jak będzie Oho. 4 na 4, to już będzie można wyłazić. Oby nie było teamów, było ich jak najnie, żeby wiecie o co chodzi. Przed wyjściem rzucę granat O, dobra, prewencyjny. jest możesz 4-4. spróbować. Nie, no Tylko- mówię wam, czekajmy, oni jeszcze ze Czekajmy. strefami. Nie no, tak, spokojnie, Dla mnie nie spokojnie. jest. Ktoś wali, dwóch chyba wali z AK. I jeden z Będziemy musieli w AR-ki. lewo uciekać, czy w co? Chyba w lewo, nie? Tak, w lewo. Jak wyjdziemy z kościoła, to w lewo. W prawo rzucam mołota i spieprzamy. Ale jeszcze nie. Jeszcze nie. Nie, absolutnie. Ja się przygotuję, żeby kurde sobie Amen, ściągnąć jakąś no. apteczkę. Amenodori. Amenodorime. O, Czekamy, o, świetnie. Trójka, dobra, no to już mamy drugie przewagę. miejsce już raczej mamy. Ale my to mamy wygrać, bo to nie po tak, to... ja jestem żądny krwi i zwycięstwa. Ja mam 6 Jeszcze- apteczek, się leczę. My jeszcze Ja nikogo w tym powiem meczu tak, nie widzieliśmy. Do obu tak, w czatów. sensie Jak blisko. wygramy, donatujecie. Jak nie wygramy, donatujecie więcej, żeby było na otarcie łez. Ej, słuchajcie, my jesteśmy raczej w tym kościele, bo jak patrzę na mapę, to strefa się zamyka na budynku i na ulicy, więc prawdopodobnie jest okej. No, jak Za nami, tuż za nami jest gaz, 10 metrów jakbyś się odwróciła, więc myślę, że... Tak, tam. Trollguy jest leci coś. po flaszkę, jak wygramy. Czyli O. no, zdrowie Trollguy'a Ale- zależy od nas. Nie wiadomo, Ale czy wygrać, może- czy nie. A ja wiem chyba, gdzie my jesteśmy. Release the Ja Kraken. taką kropeczkę na tym. No to co teraz robimy? To jest drużyna, bo się już nie strzelają. Kurwa. Ej, gaz bierze. Gaz Bierze? bierze. Ło, faktycznie. A ciekawe, czy dojdzie do końca kościoła. Właśnie, Czekajcie. chodźcie najpierw pod ołtarz. Ło w dupę, No jakby biorę co to- apteczkę. Jakby co, to bierzcie Nie apteczki. bierz jeszcze apteczki. Nie, spokojnie, spokojnie. Ty! A, bo tyś już był tam, dobra. Ej, on chyba nie idzie. Oj, dupa. Dobra, A słuchajcie, bierzcie apteczkę i robimy tak. Ej, a ma ktoś apteczkę pożyczyć? Ja mam jedną. To bierz bandaż też, jakoś przeżyjesz. może. Ja Dobra, dropnąłem. Daria, masz jedną. Ło w dupę, 25% mam. Dobra, Jezu, wyłazimy. odbieraj. Jolo! Na lewo. O w dupę, no nie. Jest gościu! A, padłem. Kurwa. Zabiłem. Grajcie, Ale ty- musicie wygrać! Ale Ja czuję, sam że ten przeżyłem, gaz. Jezusicku! Nie. Gaz mnie zabił. Trzeci. Trzeci, no. Ostorbi mnie. Czemu mi zostało? A.